No, Lena está. Se va. Se va. Bailo ni pa prank.